Martang yang mahita asini roh hamadi kamu doh dame nasian de batamata doh nasian anak Tuhan Yesus Kristus tu katai. Amin. Kata ni di batadi kita iman tersurah di buku Yeremia 24 ayat 12 1 ayat 16 sama hatani di batadi. Alani romuse mahatani Jahoba tu si Yeremia ninnero. Songonodo hatani Jahoba de patani Israel nunga aku mabain sada perpadanan upumuna uju aku manogyon na sida ruar siat panungisir sian bagas pangadupan songonon ganup pa pitu tauton iku ganup kamu padua hundungan na marga hibir nang menggadis dirina tuo ikon onom taon liling na bangda onon naho dungi belum buti ibanan sian labung tapi dang ditangihon opumuna ahu jaladang ditarehon pinggol anong nga mo ba iyang rohamu na sadarion jalanunga di baik kamu nasitong birohaku naung dititiku kamu haduan ganun tudungan na jala nang di baik kamu perpadanan di joloku di bagasan bagas natar guar tubuarku alay nung nga hosing musero hamuna gabe diramuni hamu guarku jala mulak di wakamu ganup naposo na bawah doho naposo na buru-buru akanang pinalua muna buti marguru turohana sida gabe marhata ikko kamu tunasida sumuang gabe naposo muna bawah dohot parupuan musing ima sahana dongan saha porsyaon topik mangulu songun mulu niaka naung malua diamu dongan saha porsyaon adorang so pinahiba-hiba turpu taon adong ma sada ima barita namar donga puda sada kontes pemilihan raja dipilihani didok masongono di Juma akka naposo akka jolma nang akka bawa siapa ingin menjadi raja di sada luat didok nasida syarat songonon siapa yang sudah mau menjadi raja 5 tahun setelah 5 tahun dia menjadi raja akan dibuang ke hutan minna marupane ape di bagasak kutani didok gudang ma bisa ada pulau ma hutan di pulau rupane bisa ada pulau hutan na masangiri ngomma ala gudang akka binatang buas bisa ada pulau narung hutan no ala ima syarat didok siapa yang mau menjadi raja hanya 5 tahun akan dibuang ke satu pulau yang penuh dengan hutan dan penuh binatang buas indama. Hiraliling unarong namin daftar. Alay arong ma sahala namin daftar sada amata. Ito iba na, magun na mau raja na mana. 5 tahun pe, inido. Raja tabu-tabu na mangulun. Selaku iba na mangulun sa sorari na marumuriba 50 tahun. Torkia ini dari na tabu kol napay do oboy beraja no rana. Junga mendaftar mamaton iba nama salah satu gabi pemenang. Alay dung raja ibana di tahun pertama itu tabu matong yalang imana mah sudah kena enak-enak. Yalang imana mah tabu lumona ro kamemerintah lumona sadu dia warap raja. Alay di tahun kedua mulai bagaimana berpikir, mulai bagaimana pusing bagaimana kebagu. Masa tahun obat tamnai nama, mulai bagaimana so negeri sama gimana di tahun kedua.
Di tahun ketiga, alani kegelisahan do alani kepusingan alani kekhawatiran ni ibana basitruk maniuma. Di tahun ketiga di mana nagawi raja ngatur sitruk jala mati. Alani kekosongan di jala didok mamuse dibuai-buai siapa yang ingin menjadi raja 5 tahun, tapi setelah 5 tahun akan dibuang ke hutan. Dinamakan dibuang ke satu pulau yang penuh dengan hutan dan binatang buas. Atar mau dona adong do, ale adong mesti sahalak, magkilala mencoba-coba rupani iba pingama riba 50 lah seorang niai na tahu orang napai do dinamakan. Icoba matoma mesti. Di tahun pertama itu di mana hidup yang sepuasnya, ya langi mana dok orang bama raja dinikmati masudi ni marupani, dinikmati mana betul-betul dia memang sehirana kehausan dinikmati masudi. Di tahun kedua pengosongan ni di mana di orang nama delani memang keluar negeri sudi, rupani di delani bahkan tuaka di luar batas pelama terus rupani ni ngomma sampai di tahun ketiga tong masongan ale di tahun keempat mulai memana mabir-bir satan nain nama lem gelisah lem khawatir alam tahun keempat bagu emang satan nain nama orang lewat tahun bagu mati nama una apa orang tahun keempat depan mana marsai jala itur mati ima alani hera na sodong be mahul mana mendak pergebira aja ama ya dong masa halak ama naung merumur 45 jalan pugus dari bana alai si partangian berpikir memang mendak pernah jala taut matu ibana lulus dari imana raja dung raja imana di tahun pertama ya di mana program sudi tentara di pada tahun di mana tu pulau naung di dok neropani di sada pulau di hutan ini suri mana tentara membersihkan hutan IPS sudi hutan na anong di pulau ini tapi tentara dok polisi disuruh nung tahun pertama sudi pulau ini di tahun kedua suri mana membain ima sudi namar gua akka binatang-binatang do akka binatang-binatang buas di baima tempatna disuruh marupani akka kapawang-pawangna akka dalam kerapi raja di paretta akka bawahanna sudi membangun tempat binatang-binatang waktu inganan Nabi supaya tidak ada yang menjadi binatang buas di marupani nangadong nama membahayakan. Di tahun ketiga di mana manusia ima di pulau di hutan ini membangun sarana prasarana membangun masjid dalam doa perumahan di mana berkat rumah perumahan. Di tahun keempat di program transmigrasi pemindahan penduduk ima sian hutanai sian hutai tungsi ala nung perumahan jalan di mana si doa keulun narupani. Di tahun kelima ala nunga sabi mana dipindahkan dan siap sudah bersedia nunga lasawana di tahun kelima pindah mana tu pulawi dengan kota yang sejahtera dan kota yang hidup di tempat tong maibana musi tong mamusi mana si gabe sada raja di pulawi ala nunga di mana tong mabain sada ingarani alani haronen dohonon ni barita namar donga puri dua anak kantei itu dia manusia yang terjajah sekalipun ada kebebasan sekalipun ada kemerdekaan tetapi hatinya jiwanya adalah masih terjajah berbeda songon napatuluhoni dari sistem iman akani dia adalah manusia yang menerima pembaharuan pembebasan marhite haposyan do tangyang alani ko didot tama dia makadong sa haporsyam
Memang di bagasan ngulun hidup ini adalah begitu sulit dan susah. Hidup pala takas nanain dohonon ni si Jeremia. Jeremia mau menyatakan soal nakayangani bagaimana menentukan hidup ubana hidup si Jeremia merhiti hatani di bata di patorang ibana do bison terlumo bima aparatongon di hari kemerdekaan Republik Indonesia. Ima ditupukon nanaing berengot tadi si Ima bagaimana kita akan melihat kemerdekaan itu menjadi sebuah kemerdekaan manang sada kebanggaan di kita. Idora nanaing idot tasanon ala sada baga-baga ni di batado marhiti si Jeremia lau paluakon bangsui sian tangan ni halak Babel. Ala disima si Jeremia di pasahan si Jeremia do tona ni Jahuba tu si Sidikia naung marpadan di julu ni bangsui do debata ikopaluau ni debatama nasida umma nanaing idota di bagasat tubukong na marpada do bangsu Israel dohot i manakani ikopaluau na dongan na halak Hebir sian para hatobanon di tanah ima moridok nakangani itao papituhon. Ape hola matsohot satokin ancaman ni Babel tokini termarbalik do rohana sida marhatubat todongan nasabang so meko kamu ma memperbudak dongannya memperbudak akka dongan na samargana ningom marupani. Alani do ro manaking hatani di bata di bagasan tupukon asa malua na sida sian parhatobano ni imanakangani dikembalikan mana tunasida ima asa gabi marroha na paluah parroha na memerdekakan na marningot pada ni dewata ido nanaing dohonon asa moro hala naung pinalua jalan hala naung merdeka masa takas di dok supaya setiap orang melepaskan budaknya apalagi bangsu ni halak Hebir manang bau manang buru-buru ikopalo na sida gabi songon bangso naung pinalua tidak ada lagi perhambaan dan adong memperbudak akka dongan nasa marga dongan nasa hutan dongan nasa bangso ala ima jujut alanya ala ni roha hagiot ala ni pangalaho yang sudah memperbudak diri sendiri ala ni ma dia makka dongan saha porsyam nanang idotan di son na perjulu nang dipengot kita di mana kaningani hidup di bagasan olong niroha memberikan usaha yang terbaik yang bisa kita miliki ima songon bangso na pinili ni dewata dia makadongan taidama sian barita namardonga puri. Barita namardonga puri apa yang terjadi tergantung kepada karakter. Hidup ini memang sulit. Alai ko taingot nguluton ikko songon nadi hutan belukar do. Harus berpacu melawan. Harus berkuat-kuat kita berpikir dan harus betul-betul jangan pernah menyerah. Alani wah menyerah duit di tonga-tonga ni. Ima akka perbudakan ni. Betul saha di ido na pinengok ni trupukot kita. Asa halak naung ginuhan ni tod dini di bata. Keputusan itu akan membuat kita ima songon na tarot nakaningani marhiti hatani di bata. Ikubui baluakon ikubui memerdekakan imana perjulu na paduakon sada jajji ni di mata tu hita diame asa di jajji hodo tu hita gabi bangso na pinalua mahita orang-orang yang sudah dimerdekakan janji Tuhan kepada umatnya luar biasa. Dia menjanji di Bapa Tuhan akan memberikan
kebebasan, dan Tuhan akan memberikan iman yang berkat yang sungguh luar biasa. Nabu ima ben nasida ima marhamunanga. Idok si Jeremia do di bagasa 70 tahun na Roma ibana mamareta jalan na Roma ibana mangalehon halwa tutonga-tonga ni alak na mausadi tu di mata. Alam ni do manakanya ni tabulok koma akka na marhatubaton dongata sa marga. Alay naneng taingot ima tubuh ma di tonga-tonga ni nguluta dia me olong ay parbulat-bulatun ni bangso ido mabenasida gabi bangso na terburuk diorai marhatubatun bangsona asa bolong sian rohani bangsa Israel akka parbulat-bulatun asa bolong sian rohana sida para hulangan mardopon akana asing. Taingo ma namasa do parbola-bulaton pakilalon takana asing gabe tu madiame manggosa-gosa akadongan olalo dipatulus ima mon marupani hiran asomar roha diperhatulus do ima dangadong tubuh holong nasai ala nasai marbulat-bulat. Alani dia makadong saha porsiam neng takas duhita di paingot mabulokon roha akka parbulat-bulatuni alay tubuh ma imanak ngani holong na sian di bata sada na neng igil jalata ida di si neng dohonon ni si Jeremia dia me unang adong benian di tonga-tonga ni akka nasabangso na merasa dirina no sitong unang adong be na merasa dirina laho menguasai bangso na nasa diri unang adong be na dihita ima parbulat-bulaton mardupon akadongan alay tu marihita akan nama kahulongin na pubus unang adong be memperbudak tu marihita ima asiniroha na masirupan mangurupi makahulongi tapadaw maimanak ngani akka kekerasan kaperbudakan alay tubuh mah holong nama si kakulongan songosada bangso songosada pamiliton ni debata di kita. Jadi kota ingo do totong bahwa kemerdekaan haluaon ili totonga-tonga ni bangso ta bangso Indonesia molo diliuk kemerdekaan tu hita tayo umahatan ni si Jeremia dang mardiay barat dia dupan ni di bata atong lasod do gabisada jamita na mangulu di hita kamakadongan mohama hita hala naong dimerdekakan na marroha na merdeka nang marroha ima nang pargor hita di bagasan bangso na pinalua asa molonunga di bagasak kolong molonunga diliud di batatu hita haluaon kemerdekaan dangadong bedison anak tiri dangadong bedison anak ima tongon gabi panopang dangadong bison na hinomi saluhudo dari Sabang sampai Merauke di leon kemerdekaan diliud di bata dang holan tu sada suku tu tertentu dak holan tu sada agama alay ikot taingot do perjuangan ini sudah akka toko-toko agama, toko-toko daerah, do toko-toko pahlawan nasional. Ido nana ingotota marki di tangan di bata. Dilihat tunasida gugu, dilihat tunasida ima semangat memperjuangkan kemerdekaan. Atong dia makadongan saha persial bisa naung dilihat tu hita ima kemerdekaan dohot haluauni naing mataisi jala sudi natargor hakka nang pinaluan di bata di padao ma akka kekerasan di padao ma akka parparatubanon di padao ma ima akka hagiot-hagiot
alai holong na syed di batama holongima mabe kita gabi halak na merdeka jala halak naung pinalua di bagasan asinirohan di bata gabi buima mangulu songon halak naung merdeka atong sudima bangso taon makilalahon unang adong be na terjajah bangso do agama doho sudi suku sama-sama merasakan kesejahteraan, merasakan pembebasan dan kemerdekaan. Amin. Mulia temariho ali Tuhan debata markiti hatam nabadi. Amin.